مرحبا أعزائي المشاهدين، الآن نتواجد في مركز بون في ألمانيا وسنسأل الناس عن آرائهم عن الاندماج. تعالوا معي. Man wirklich integriert ist und man wirklich an der Gesellschaft teilhat. Ja. Ja, also man sollte auf jeden Fall die Sprache lernen, finde ich, aber man sollte auch Hilfe dafür erhalten. أغلبية اللاجئين اللي هون يعني أكيد جاي لهون وحابين يندمجوا، بس اللي نحن شايفينه يعني أغلبية الألمان هن اللي عم يحاولوا يبعدوا، ما نحن. ويعني نحن بنتمنى نكون قريب منهم. Die Schulen besucht werden, dass die deutsche Sprache gelernt wird. Das ist für mich wichtig. Und wenn das klappt, klappt der Rest auch. Andererseits würde ich gerne haben, dass junge Leute, die eine Stelle suchen, auch eine kriegen. الاندماج يعني انه هنا الواحد لازم يشتغل، يعني يتعلم اللغة، اللغة يعني هي أهم شيء هنا. Integration bedeutet das Miteinander leben über kulturelle und berufliche und geschlechtliche Grenzen hinweg. انت جاي لالمانيا مو بس لتقعد بالبيت، يعني جاي لالمانيا انت عم تشتغل، بدك تدرس، بدك تعمل شيء لبلده، بنفس الوقت راح يدعموك هن وراح يعطوك الشيء. لتعرف ثقافة الشعب وتتعرف عليها لازم تعرف أول شيء لغتهم. هذا ما سهل طبعا ونحن عم نحاول. Für mich ist Integration, wenn wir aufeinander zugehen, miteinander Themen klären und gemeinsam eine Lösung finden. Das ist Integration. هلا بترجع للشخص نفسه، لما هو بيكون منعزل بيقول انه اللغة صعبة والحياة او المجتمع هون غريب، لا اما هو بيقول باشر عمل وبينخرط بالمجتمع. Wenn ein Flüchtling dieselbe Sprache spricht, Arbeit hat und einfach dazugehört, genauso wie alle anderen auch. Freundlich und höflich miteinander umgehen und sich alle anpassen. Wenn sich alle anpassen, klappt alles. كانت هذه آراء الناس عن الاندماج. لمتابعة فيديوهات أخرى تابعونا على صفحة مهاجر نيوز.